Kafilah Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-29 di Kalimantan Selatan nang datang dari seluruh provinsi di Indonesia di hari terakhir memanfaatkan waktunya bajajalanan di wadah wisata nang ada di Banua ini. Selain berwisata religi, sebagian mereka jua ada nang menikmati wisata susur sungai, bahkan menikmati berbagai wadai khas Banjar di Menara Pandang Siring Pertendean Banjarmasin. Kafilah Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-29 di Kalimantan Selatan nang datang dari seluruh provinsi di Indonesia di hari terakhir memanfaatkan waktunya untuk bajajalanan di wadah wisata nang ada di Banua ini. Selain berwisata religi, sebagian mereka ada pula nang menikmati wisata susur sungai. Mereka pun ada nang menikmati berbagai wadai khas Banjar nang sengaja disajikan di Menara Pandang Siring Peretendean Banjarmasin Tengah. Ofisial Kafilah Sumatera Selatan Muhammad Muammar, wayah takuni Prima TV baisukan Selasa 18 Oktober 2022, sangat berterima kasih pada tuan rumah nang sudah memberikan pelayanan terbaik bagi peserta Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-29 ini. Terima kasih untuk Provinsi Kalimantan Selatan yang alhamdulillah memfasilitasi city tour, dan ini menjadi kebahagiaan bagi khususnya Kafilah Sumatera Selatan. Dalam hal ini terkait city tour yang di mana yang ini yang memang luar biasa, mungkin banyak dari kami juga belum pernah naik perahu seperti ini. Walaupun Sumatera Selatan sama dengan kota musinya, dengan ciri khas ikannya pun sama, tetapi kalau naik perahunya belum. Nah, jadi sempat naik perahu ada yang bergoyang-goyang. Nah, itu jadi pertama kami mengucapkan terima kasih kepada pemerintah yang sudah memfasilitasi, dan mudah-mudahan pelaksanaan sukses, penyelenggaraan juga sukses, dan luar biasa untuk Kalimantan Selatan. Bapak ada pernah udah ke makam mana, Bapak? Ke Pengasurian siapa? Sudah berapa tempat kami? Guru Sekumpul, kemudian makam Kiai Zuhri, sudah itu, yang belum itu kita memang, tapi karena memang agak jauh di Datu Kelampayan, memang dari Martapura itu agak lebih jauh lagi. Sementara itu, kafilah dari Provinsi Jawa Barat, Agen Aulia, mengaku sangat senang bisa menikmati keindahan sungai di Banjarmasin dengan bersusur sungai menggunakan kelotok. Menurut Agen Aulia, selawas di Kalimantan Selatan ada beberapa tempat wisata nang disinggahi, baik religi hingga menikmati keindahan Sungai Martapura dengan susur sungai. Lihat, datang ke Banjarmasin nih, lihat suasana Banjarmasin ini seperti apa menurut Mbak? Ini apa? Gak ada kemacetan. Jadi kayak lancar aja gitu kalau di jalan. Kemarin kan lewat perlombaan juga, ya lancar aja walaupun ya jauh gitu, cuman lancar, gak ada kemacetan. Tadi kan sempat nih naik susur sungai nih, naik kapal. Itu baru pertama kali kah naik kapal susur sungai seperti ini atau? Oh, ya pernah sih, cuman ya kalau di Kalimantan baru sekarang. Oh, baru sekarang. Gimana rasanya tuh? Ya senang-senang banget. Jadi ya indah, jadi di sana ada bekantan tadi. Tahu nggak, Mbak, bekantan tuh jenis hewan apa? Oh, monyet ya. Oke. Oh, rambutan. Tadi sempat nggak ngerasa coba-coba icip-icip makanan khas Banjar? Semuanya. Alhamdulillah udah. Udah. Udah tercoba semua. Mungkin ada makanan yang bikin penasaran kah pas saat ke Banjarmasin tuh pengen coba itu? Adalah. Ada lah, ada. Yang itu loh, kayak mie yang mie merah. Oh. Dapat nemu rekomendasi dari mana? Ini sih ada waktu sarapan makan di hotel. Iya. Ada menu itu. Waktu di Banjar juga ya, udah sampai ke Banjar. Agen Aulia menyatakan kada bisa melupakan pengalaman nang sangat menarik ini selawas berada di Kalimantan Selatan. Kada hanya keindahan wadah wisatanya, namun kekhasan kulinernya pun sangat memiliki ciri tersendiri dari daerah lainnya.